TTAADC Haphang ni Luwajijakma by Killa Amchai ni Twirupa reform charge now Bakjakha Catering said the guitar Ashan ni Pandao Manjakha TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia no Khobwi Kubun Adongrok. Alam sogo sini Khorang nai bitong nai hastin joto lokono angner loge wa haina hai tin nishalo Purna Chandra sing tini ozarawo Killa Amchai phai sok phai mane kaisana karon ka or jagabo TTAADC Haphang bai nai koljak CEM ni yaktui khlaibai tini kaisa charge manai bagjak nai जों साइमनो उराम न अबतो हाय खलाइवै केटरिंग सेट फानो अंथों रिनाय अंथों रि अंथों हासनै लुक्रोने हामख्रानि बागै गोबांमा जरावो माने बागजागै दंगो आबो हायकेनो तिनि नि सालबो बागजागनाय 400 माने खनै र अबनो नन्दरनि बसकांगो तुबै फाइनानि बागै एबा सिनि साइटों मंग बाय नरनो फुनुनो बागै तिनि ओ Killa Amchai ओ फाइबि शक फाइ माने तिनि जे जागावो माने बागजागनाय आबो अंखा Killa Amchai be khobjak Twirupa reform charge or jagao kabang mani bakjaknai aborongno no जों saiman lainai tamo bakjaknai ke busu CM sar ni yakbai bakjakmani bonono sarai nirokno phononai ke soya khlaibi जों bai karangoi tongde Adongrok Purna ADC Amchai tongnai Tripura salo koroni kongno wansugei TTAADC Haphang ni subai dalbidal samung batang khaisagoi tongo aboni logi no dalbidal mani khone Bakjakha abaikino kokrisala kaisa patani bisingte Killa ni Twirupa reform charge Bakjakha Catering said the guitar Abandon the Cox and Tangi TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia Shaka Killa Twirupa reform charge no Kashikocha Hamzapani Maria for Sakahane Our money couldn't rang Mari not 90 tanke belakino kisha fiaba Kaishanona Harmok Dalbidal Shamu Homo Haigaba Utumla Morok Haizaka Hunke or money couldn't belakino Nanko money hene Akono one sugar Bakjakha money connect Abaikino table shaka Kubun Jarawa Tripura Mother Haigaba Borok tong tong gori tong fiaba money connect Comera Hane Fadinge tinini chikon cha ya farmane mani rono tewi CM sar ni khugo thajithani khanai nalebana busuk jorate oboni rangmari rok ke bobon nahar mung nahoroi mani khani rok Bakjakha sarno poilani chini Khorang ko lamsugo hambai kolomkha ike sir tinini je Pandao eba chikon cha mani khani bagmani jagawa tuma Bakjakha ke tei busuk rok rangbai khana poilao hambai chini Khorang nai tongnai joto hasteni lokurokno tei bisini oroni 400 tongnai joto members joto adong sunang poilao hamjakma yafaru जों tini oro khawai parani kaisa charge oro jagao phai borok bai malaiwi chikon te kaisa chini hamjakmani maresi oro jaga rangni kuno belo ya जों oro jaga catering ni set dokhani ni tamasne tosti kaini karai kaini judgment kaini oma hairokhe balti rokha hinge mane rangno valuation khai hange to onek kom hapan chini kotor hinge hamjakmani kaisa gift si जों borono hamjakmani gift yafarnai hnai phaimani जों jotono saimano je motha tong hange loko tong ha par tong hange oro jaga gathering laipro samang laipro ke to chalaibani nonglaibani oma hai samang rok ma khailai blai nango ge o nangmani jinis जों tini boroni thanio phairo phaikha hinge guitar bo kaisa ro phaikha total amount to omo asuk kabang thaya 32 moto thongwi omo thangnai guitar soho catering ni set phia rangni amount no ang oro jaga sanani musuya ba bobai omo khainani musuya main hinge जों hanjakmani mari borno जों tini ro phaikha omo haise buskangni salrogo bude obota haike manai Bakjakha phino जों tamasne chini Amchai to Killa prai 140 ta para tongo chini ani ADC constituency o inge aroni bisingo जों maximum jagao no 2 ta 3 ta group tongo 140 ta ni jaga जों almost to 20 oma high catering set rokha groups ingkha parangkha charts ingkha joto oro jagao khoroksa party ni hi जों sai ro mania kaisa charts o hingke joto party khainai tongo hapno chini Tripura chini Amchai ni borok jekono lokowa BJP tongnai CPM tongnai Congress tongnai nini Tripura motha tongnai जों oro jaga Tripura motha ni borok hiro mania
kaisa songstha mane kaisa organization mane oro jaga joto party no support khainai dong जों तिनी particular kaisa beneficiary ro hangke to individual ro hangke to joto party ni kisa to janja party ni favor khai favor sang group no rokha ba para no rokha church no rokha hangke or jaga joto no duljak thang pai chini nahor mong chini bubagrani nahor mong kaisa no je nini borok chini borok tiprasa ro joto benefit mathong or party kotoria party to tini tongke khana kring thang pai ne agi CPM tong tak CPM kerja power tak sung ti pramotha edisio tong ulo hoito ti pramotha kering nai juda pati phaine kintu chini borok tong nai chini loko tong nai chini charts tong nai 400 suri nai rok tong nai hinge sung oro jaga first priority chini dofa haisi age ni jora rok ka amta haimane khane rok bode bagsa boto angje saima mani to oma haike mane khune bag phane individual lo bag lai mani ro no charts ro para ro oma haroke sung tabok je initiative na hoi khaimani hai to nugia khosini Amchai apato sarno belai na hambai abo haikino ashla mani khani Bakjakmani nati belai kino khatong sakmani koksa ka Twirupa reform church ni pastor inke teluk khlaiwi tei busung shilaina inke orone pastor Twirupa reform church ni pastor bai kok salainai sarni khogo botama sanai inke sarno hambaya ya formani rogna tei shilainai ke sar puila na chini khorang lamso lamso khorang news no bhine tini chikoncha panda sna khlaijagmani CEM ni yak tei je ya pharjagmani manai rogna tei nang tama sawani musu ang sana ni musungo belai ke khatong laikha sung jepro sung mo thabai ke palinai mani kunai bai ke palinai hin sung di so nalai tongmani jorabo tei sung nukha sini sarsong je ADC Haphang ni tei je mani kunai ro mo thawa sobai tongkha loko sobai tongkha omai ke soba jagai tongoi tini chini sikon cha sung mo tha sur lai tongman jaga bo a jinis ta sung mankha abo belai ke khatong kha tong thoka tei sung mo tha ningai sung sar songno je belai ke bobu khubai sung hambai ranai sung sabai malia belai ke khatong kha age rogo ya age ne Haphang tong pro rogo ke obata hai chuba mongurma dema actually chini mo thabo chini mondoliwa sung Manjakha omonu pass sung manka sung omonu pass manka haiban bagai belai sung khatong ma bujuda ke buskang financial rogo tei bude obata hai chuba mongrok mana ne musu abo to sarsong je naikol tongnai rok teibo kha phwarei jungno hamjak kangke nahar kangke bangsa kangke sung manai abo sung asawo tani ke sung manai hunai sung asawo haifana bo to ang manai buskamo manai abo to ani sak to confident ke saimiya tan ke runai rok sungno khai rok ke sungno nahari rok kangke sung abono manai belai na hambai sa hambai karang belai no bagai hambai Ashli Pandao TTAADC ni CEM no Khobwi te Kubun Adongrok Manjakha abai kino mani khani Bakjakmani bagi Amchai lokoro ni bising nuksaka khatongmung Ekanoro nugui man kana tini ni chikoncha Pandao Killa Amchai be khobjak Twirupa reform church so kisisa humfana khawai Hamjakmani bising tei TTAADC ni CEM Purna Chandra Jamatia ni yakbai rojakmani mane khonai rok oroni bising te kaisangka guitar engke sung saimano joto no TTAADC Haphang ni tuidulmung bai ni ani khinya wei salbrum no amta haklai kisa fano mane Bakjakmani nugjagoi no tongo abo hai khlaiwene financial rogo bu khlaifinai hnai bone khobai sajakmani norok bon khana chini khorang ni bising tei engke tini ni bagai je panda nugmane abo norok srai sawai mana Hamjakmung busukabang etini bagai asunu tongsi tong angra nalok Purna Jamatia karangoi tongni chini khorang bai Killa ni shimi Purna Chandra Jamatia ni logyo progressive ni kokthum chini Khorang